Antena Zagreb. Dame i gospođo, primakla se ova godina kraju svome. Što je pravi trenutak za reminiscenciju događanja u toj godini? A kako ćemo to bolje nego kroz Bullhit Antene Zagreb? Pa krenimo sa siječnjem da. I sada zigi nas od gore vidi sve. S one crne zvijezde snima svijet, odašilje poruku, onaj izraz svima znan, carpe diem, iskoristi dan. Gledao sam na RTL-u poljski horor film, 37-23, moj je novi plin. 37-23, moj je novi plin. O kako brani onaj Stivi, sve razguzit će. Prek Poljaka sterali smo i Francuziće. Prek Poljaka sterali smo i Francuziće. Pardon, imali vlade za nas. A čini mi se da bi možda trebao neki vremenski most, da se svi presele iz prošlosti u sadašnjost, da 3 put dnevno dozu stvarnosti primaju i shvate kako ljudi drugih briga imaju. Dao bi sve da probude se i shvate da vani je proljeće 2016. 36 ljeta imam na grbi, priznajem da ponekada i mene zasvrbi. Nisam ni znala kakva budala bila sam ja kada sam ga kod sebe zvala. I sad je tu, ja gledam, smišlju da mu se predam. Zatomljujem štracu u sebi, al onda si mislim zajednička je to odluka. Al kak ne proglasi, joj, panika. Evo priznajem da sam štraca, je. Bolje da sam štraca nego da sam političar. U Parizu prva u nizu tekma je protiv Turaka. Ej, Turci, bit će vam u parku Prinčeva spriječena akcija svaka. Doćete do zida zvanog Domagoj Vida i do Vedrana Čorluke. Iz našeg veznog reda svaka lopta točno sjeda, imamo par ljudi od ruke. I Hakan čaka nogu, i on će pasti s nogu, jer Turci ne mogu to što može Luka Modrić. Ako ga odvedu naši bolničari, odmah će se vratit skakat, takav je naš Charlie. Dobro kaže Ćosić, to bosanska je glava, šta ti je? Ne mogu je uništiti, bjedna 2-3 šava. Mi udarce u glavu primamo sa smješkom. Krv će stati, spremni smo za okršaj sa Češkom. I onda, kad misliš da zreo je za zamjenu, Charlie je tu. Un, dos, tres, idemo svi za Srnudarija. Un, dos, tres, nek padne Španjolska. Un, dos, tres, idemo svi za Srnudarija. Un, dos, tres, nek padne Španjolska. Oj, Ivane, pobrati me bio, kako si ga puri zabio. Kako se uznojio del Boske i kako je urliknuo Čoske.
Isplatio se sav trud, muka i znoj. Lijepa naša svirala se njoj, samo njoj. Zauvijek nosit će oko vrata znak, najdalje disk je Sandra bacila. Svi užurbano rade oko predsjednika vlade Andreja. Andreja, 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 daj nemoj bit loš, brate nemoj bit loš, oh please nemoj bit loš, takvih nam ne treba još. Gle klaunovi, ogle klaunovi, majmunovi, ovi koji se maskiraju su ništa prema onima na važnim mjestima. Od takvih stane da najveće klaunove možeš vidjeti u prvim salonima i u vijestima, takvi si strah. Gle klaunovi, gle klaunovi, gle klaunovi, majmunovi, svakoj ribi kad ga vidi izgleda ko škamp, narančasti preplanulo, on je pravi Donald Trump. Donald Trump, Donald Trump, to ne može biti svak, jer kad god da ga vidim uvijek ima Donald Duckface, ko zna šta će. Joj svijete drži gaće, Bog zna šta će. Svijete drži gaće, Bog zna šta će. Svijete drži gaće, šta će. Joj, niko ne zna šta će, svijete drži gaće. I sad proslijede sve kaj nije za njih, sudbina je to zemalja manjih, a to kaj ne bi jel ni pas na cesti, koga briga Hrvati će jesti. I kako da na sve to ne opsujem, kaj bi samak se u dućanu ne otrujem. U panici je sada zemlja cijela, Poland, thank you very much for salmonella. Ela, ela, pa sad kupujem direkt sa sela. Ela, ela, Poljskoj posudimo Manuela. Ela, ela, za uzor kod mi dođe salmonella. Ela, ela, salmonella. Uj! Nova je sve bliže i pitanje stiže. Ej, za novu di si ti? Joj nemojte me mučit, solo ću po kući. Ej, vi si ti. Hvala, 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 ne bi nigdje hvala. Ej, hvala, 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 ne bi nigdje hvala. Ej, au. Sad sam i sve manje za neko putovanje. Hej, za novu di si ti? Nisam ni za party da kod mene svrati, to poslije treba čistiti. I zato hvala, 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 ne bi ništa hvala. Hej, hvala, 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 ne bi nikog hvala. Hej. Laku noć 2016, dobrodošla 2017. Najbolji glazbeni mix. Antena Zagreb.